wara wara wapa boso stay tuned na Cool FM 98.9 pasobra e kanal ki ta on fire! Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Y así, siguiendo con más y lo cual ta información interesante pa bo tarde. Tanto pasando se conversar que mucha di RBC pa nan tremendo campaña. Se cambia switch gear nan di biaba nos per conversar que mucha tambe di FHCMS um, Universidad de Aruba. Junto con mi. Junto con mi nos sin Chantal y nos sin Ana tambe. Van conversar con Chantal prome awe tarde. Kom bai Chantal? Bon tarde. Bon tarde Brian, con ta bai cu bo? Ah, ta nos aki contento, contento. Contame, bos tin algo hopi interesante na caminda, specialmente pa nos comunidad. Ban pone esena. Sí, correcto. Um, ami hunto cu Ana, cu nos otro colega Seri Lane, nos ta organisando un evento pa recauda fondo pa un non-profit organization. Esaki ta un proyecto di nos cu nos a haya di scol y e ta conta como nos puntuacion final tambe. Wow, tremendo, tremendo. Goed bezig. Pa locual ta bira e proyecto. Nos tin Ana, ban conversa cu Ana tambe. Pa nos por haya un poco mas tambe di locual ta evento cu ta bay tuma lugar. Ana, conta nos, kico tur ta bay tuma lugar? Bon tardi tur oyente. Sí, dus pa nos proyecto final nos mester haci e evento. Nos a scoge Koningin Wilhelmina Fonds. Mane e organisacion cu nos ta bay recauda fondo p'e. E ta bay ta un bowling y raffle event na Centro di Bario Dakota dia diesinco di april pa di cuatro pa ocho or di anochi. Tobra nos ta invitando tur hende pa bay anto join cu nan famia y amigonan pa hunga na e bowling. Tremendo. Ke mento cos ta bay tuma lugar dia diesinco di april. E ta bay ta un bowling y e ta bay ta un raffling night den e caso kinan. Kico ta locual comunidad tin cu haci? Nan mester cumpra tickets of con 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 esaki ta bay? Na nos Facebook page, Playing for the Lavender Cause, nan por haña informashon over di e raffle. E ta kosta dies florin pa e ticket. Anto bra tin varios premionan. Si nan ke kumpra ticket, nan por hasiel via telefon ku tin riba e Facebook page i tambe via e Facebook page mes mes su messenger. Pa e bowling, nos tin ku encourage e hendenan pa bai na centro di bario, anto einan nan por hasi team di cinco, anto bra hunga contra otro teamnan pa haña premionan. Tremendo, tremendo. Ta sona mi nice mes. Ban conversa cu Chantel un rato back. Con a bin na e escogencia pa Koningin Wilhelmina Fonds den e caso? Wel, nos a kies, dicidi di scoge e organisacion aki pasobra e ta un cancer ta un tema tabu den comunidad di Aruba ainda. Y tambe tin cu cora cu e no ta discrimina, dus cualkier persona por bira victima anto di e malesa aki y nos a dicidi di duna nos banda tambe pa yuda comunidad di Aruba. Tremendo, tremendo. Mi ta deseo hopi great mes locual cu bo ta bezig cu Nayera. Tambe nos ta tin otro grupo tambe cu a bishita nos pa conversa un poco riba locual ta evento. Mi bo ta kies e fundacionnan bon escogi tambe e motibonan cu bo ta escoge locual ta e fundacionnan. Super great mes. E number cu nan por yama of cu nan por WhatsApp pa nan por busca ticket den e caso. Sí, sigur ku sí. Nan por komuniká ku mi direktamente na 746 4802. Okay. Tambe nan por message nos na nos Facebook page ku nos tin, de Lav Playing for the Lavender Cause. Tambe nos ta nos ta riba Instagram. Okay. Dus tambe nan por contact nos ei riba nan pa nan por kumpra nan rifas de nos. Nos tin sumamente hopi premionan atractivo ku nan por wak nan tur riba nos social media nan. Y tambe nan por yama tambe of WhatsApp nos pa inscribi tambe pa bin hunga bowling cerca nos. Nos ta tambe tin di remarca cu nos bowling tambe ta algo hopi creativo pasobra nos ta trahando e lanes nan nos mes. Nice. Sí, ta hopi Nice, nechi nice, mes. nice. Y e pins nan tambe nos ta trahando nan, nos ta tin nan pinta na verf. Dus e ta hopi algo hopi Wow. nice tambe. Okay, Cu e okay. muchanan lo bay aprecia esey tambe. Tremendo, tremendo. Invita Aruba completo pa nan por atende e tremendo evento ki nan ta meti e 5 próximo. Sí, dus mi, mi ta invita Aruba completo, especialmente e muchanan, e muchanan ku ta bai basisschool di 6 pa 12 aña, bin ku boso mayornan, bin hunga bowling cerca nos, bos ta yama pa inscribi, bo ta um, forma bo team di 5 persona, pa bo bin hunga bowling cerca nos, dia 5 di april. Na Centro di Bario Dakota pa 4 or di atardi en punto nos ta cuminsa. Tremendo! Danki, danki pa bishita, Shonan. Thank you, thank you. E batente Aruba completo. Anda invitado pa sinikinan dia 5 próximo na Centro di Bario Dakota. Pasa cerca nan pa sinikinan botame por hunga bowling, den familia completo. Sinikinan tambe bo ta have a good time, bo ta yuda nan ku nan sifra. Mas importante, bo ta yuda komunidat kompleto tambe. Paso e proyekto ki nan, manera ku nos a bin ta splika, tin vários estudiantenan tambe ku ta bai skucha, ku ta bini serka nos na radio pa promove nan evento, ta pa nan sifra, pero importante ta pa yuda e fundashon i tambe.